En un rincón del taller la creatividad florece. Tomamos un envase almadina y lo vestimos de naturaleza. Pétalos delicados, hojas verdes y ramitas que parecen guardar historias del jardín. Cada flor se adhiere con cuidado, como si abrazara el vidrio. Luego, entre manos cálidas, la cera de abejas se va enrollando con paciencia y amor, hasta transformarse en el corazón luminoso de esta creación. La vela se acomoda dentro del envase, lista para encender no solo luz, sino momentos, porque en cada detalle hay una historia, y esta es una historia que huele a flores, miel y hogar,